það heilmikið að gerast í hjartalækningum. Þetta sem betur fer mjög skemmtilegt og dýnamískt fag og það alltaf að koma ný lyf, nýjar ábendingar fyrir gömlum lyfjum, ný tæki og tól. En það sem mér þykir kannski hvað áhugaverðast að við stöndum eiginlega frammi fyrir tæknibyltingu í læknisfræði og þar á ég við annars vegar framfarir í erfðafræði, sér í lagi raðgreiningu erfðamengis sem að getur gjörbreytt möguleikum okkur á að nýta erfðaupplýsingar í klínískri vinnu. Og þetta í raun kannski grunnurinn af því sem við köllum precision medicine eða nákvæm einstaklingsmiðuð nálgun sem ég held að þetta að hafa gríðarlega jákvæð áhrif á læknisfræðina á næstu árum. Hins vegar það framfarir í stafrænni tækni. Við á hjartadeildinni höfum haft mikinn áhuga á því að efla þjónustu við hjartasjúklinga og sér í lagi eftirlit með stafrænni tækni og við höfum verið í samstarfi við Sidekick Health sem fyrirtæki á sviði heilbrigðis- og upplýsingatækni þó með mjög nýstárlegu ívafi. Það prógram sem við höfum verið að þróa með Sidekick Health það byggir á tvíþættu hlutverki, annars vegar svokallari fjarvöktun þar sem að við nýtum tæknin þess að kanna líðan og einkenni sjúklinga og hins vegar fræðslu og stuðningsþætti. Hvað varðar fjarvöktunina að þá gengur það þannig fyrir sig að þetta fer fram í gegnum smáforrit. Sjúklingar fá boð að hlaða niður smáforritinu og þegar það búið þá eru þeir komnir inn í þetta prógram. Þeir hafa þá aðgang að spurningalista sem að staðlaður og sérhæfður fyrir hvern sjúkdóm og spurningalistin gengur út af það að spyrja það um líðan, sjúkdómseinkenni og þeir skjóta líka inn alls konar lífmerkjum. Þannig að út úr þessu fáum við ansi góðar upplýsingar. Svörin síðan vigtuð og út úr þessu kemur skor sem að segja okkur nokkuð hver staðan á sjúklingnum og hvernig og hvort við þurfum að bregðast við. Við höfum haft þetta þannig í okkar fýsileikakönnun að það er hjúkrunarfræðingur sem fer yfir þessi svör og skorin og getur svo ráðfært sig við aðra heilbrigðisstarfsmenn ef þarf, en hefur síðan samband við sjúklinginn og hvernig hún gerir það getur verið mjög mismunandi eftir hvað skorið og þetta getur verið frá því að senda honum smáskilaboð yfir í það að hringja á sjúkrabíl fyrir hann ef ástandið þannig. Við vorum búin að þróa ákveðnar spurningar sem snúa að hjartabilun og þar gátum við verið að fylgjast með einkennum sjúklingana varðandi mæði, þyngdaraukningu, svima, bjúgsöfnun og brjóstverki og fleira. Og hópunum sem við fengum inn voru fyrst 25 manns en það voru alveg 16 sem voru aktífir að nota þetta og síðan fekk fólk appið, lærðu það, við sýndum þau hvernig það virkaði og síðan var ég hinum við borðið þar sem ég tók á móti meldingu frá sjúklingunum hvernig þeir leið og svaraði þeim og gaf feedback á hvort að þeir væru stabílir og fínir og ættu bara að halda áfram að vera með sitt einkennamat og síðan var hinn möguleikin ef eitthvað var ekki í lagi, þá gat ég verið með skilaboð hvað fólk átti að gera. Fræðslu og stuðningsþátturinn, hann ekki síður áhugaverður og þar erum við fyrst og fremst að horfa á það að efla og bæta lífsstíl sjúklinga. Og þá ég að tala hluti eins og að hvetja þá til að hreyfa sig, bæta mataræði, komast nær í kjörþyngd, stuðla að betri svefni, reykleysi og jafnvel einhverjir íhugun. Og þetta í því formi að þeir fá send myndbönd og þessi myndbönd eru í raun sérsniðin fyrir hvern og einn. Þannig að ef þú reykir ekki þá færðu ekki sent myndband reykleysi, ef þú þarft ekki að komast í kjörþyngd þá ertu ekki að fá sent myndbönd offitu og þess háttar. Og þetta mjög áhugaverð nálgun til þess að hvetja fólk til að bæta lífsstílinn. Og það eftir gríðarlega miklu að slægjast þar og við heilbrigðisstarfsmenn höfum bara alls ekki staðið okkur nógu vel í því. Fyrir því eru þetta ýmsar ástæður. Þegar við hittum skjólstæðinga okkar þá oft ýmislegt annað á dagskrá
Það er verið að ræða ykkur einkenni, það er verið að fara yfir rannsóknarniðurstöður, það er verið að endurnýja lyf og þess háttar og umræðan lífsstílinn, hún kemst bara ekkert að. Þess vegna held ég að við þurfum að skoða nýjar leiðir í því og mér finnst þessi stafræna nálgun með þessari fræðslu vera mjög áhugaverður möguleiki. En þetta snýst ekki bara um það, þetta snýst ekki bara um að senda þeim myndbönd, þetta snýst líka um að vera í sambandi við þá, senda þeim hvetjandi skilaboð og kanna hvort þeir séu að nýta sér það sem við erum að senda þeim í fræðslunni. Og þetta er gríðarlegur óplægður akur og ég held að lífsstílsbreytingar geta skilað alveg gríðarlega miklu læknisfræði og það er næstu því sama hvaða sjúkdómur erum að tala um. Ég held að til dæmis hvað varðar kransæðastíflu, ef við höfum sjúkling, segjum miðaldarsjúkling sem reykir, þá getur hann minnkað hættuna á annarri kransæðastíflu heil 50% með því hætt að reykja. Það er gríðarlegur ávinningur. Sömuleiðis er hægt að minnka áhættunum næstu í 40% með að byrja að hreyfa sig á einhvern reglulegan skipulagðan hátt og bæta mataræði. Hvað var alltaf með gáttatif sem er annar algengur sjúkdómur, að þá er hægt að bæta einkenni og draga úr tíðni kasta gáttatifs verulega mikið með því að megrast, hreyfa sig og draga talsvert úr áfengisneyslu. Og það sama má eiginlega segja fyrir hjartabilun. Þannig að við þurfum að efla okkur verulega heilbrigðisstarfsmenn í að koma þessum skilaboðum til sjúklinga vegna þess að lífsstílsbreytingar eru oft ávið þann besta ávinning sem er af lyfjum og alls konar inngripum. Landspítalinn hefur undanfarin ár fyrst og fremst verið í því að sinna bráðaþjónustu sem að þýðir það að við höfum lagt ofuráherslu á það að sinna sjúklingum með bráðar uppákomur og það hefur kannski ekki verið mikið pláss fyrir ýmislegt annað sem við ættum þó að vera að gefa gaum. Og ég held að með stafrænni þjónustu þá skapast ákveðið tækifæri á því að vera í betra sambandi við sjúklingana sem eru heima, betra sambandi við sjúklinga sem eru í stöðugu ástandi og hvetja þá til alls konar heilsueflingar á sama tíma og við fylgjumst vel með þeim. Þetta gefur líka möguleikan á að grípa fyrr inn í áður en að ástandi verður alvarlegt og til dæmis með því að fylgja eftir þeirra einkennum að þá getum við stundum átt á okkur því þegar að hæg versnun er byrjuð, haft samband við sjúklinginn, bætt lyfjameðferð, kalla hann til okkur á göngudeild áður en að vandamáli verður svo stórt að hann þarf að mæta í sjúkrabíl á bráðamóttöku nokkrum dögum seinna. Við ætlum að byrja á því að einbeita okkur að 3 stærstu sjúklingahópunum í hjartalækningum, kransæðasjúkdómi, sér í lagi þeim sem hafa fengið kransæðastíflu, gáttatifi og hjartabilun. Og ég hugsa að við stillum þessu upp sem nokkurs konar rannsókn, það er að segja við viljum bera saman hefðbundna meðferð á móti hefðbundinni meðferð með stafrænum stuðningi og þarna er hægt að bera saman ýmsa þætti, þarna er hægt að bera saman líðan sjúklinga, lífsgæði, einkenni og svo hluti eins og blóðprufur, það er hægt að sjá hvort að þetta hefur betri áhrif á þætti eins og kólesteról eða langtíma blóðsykur og svo getum við líka skoðað milli hópana hver er nýting þeirra á heilbrigðisþjónustu, er munur á tíðni komu á göngudeilda, er munur á fjölda komu á bráðamóttöku, innlögnum og svo jafnvel enn harðar endapunktum. Við erum að þróa þetta núna og við erum að afla styrkja til að standa straum að þessu og það gengur ágætlega. Við þurfum að byggja upp teymi í kringum þetta. Við þurfum að hafa þverfaglegt teymi sem stendur að þessu verkefni og það er fullt áhugasömu fólki sem vill vera með okkur í því. Ég vona svona til þess að við verðum byrjuð að nýta þetta einhverju marki strax á næsta ári. Við höfum þegar gert fýsileikakönnun fyrir sjúklinga með hjartabilun sem hefur gefist mjög vel. Sjúklingarnir hafa verið mjög ánægðir með þetta, þeir hafa tekið virkan þátt og þetta hefur komið vel út líka fyrir starfsfólk. Þannig að ég vonast til þess að þegar fram í sækir að þá geti þetta verið tæki sem að eflir þjónustuna og gerir þjónustuna markvissari á þann hátt að fólk getur verið í rafrænu eftirliti og kemur þá frekar til okkar þegar á þarf að halda en við erum eigi að síður
í mjög góðu og jafnvel betra sambandi við það heldur en þegar það kemur til okkar á göngudeild á nokkurra ára fresti.